Tu l'as compris, aujourd'hui c'est en Afrique avec Hakuna Matata, une véritable philosophie de vie, qu'on va s'en mettre plein les oreilles. Et tu l'apprécieras d'autant plus quand tu sauras que cette chanson positive, qui te donne de la bonne humeur, a bien failli ne jamais exister. Ne pas exister, mais c'est le point central de l'histoire. Le pauvre petit Simba, exilé loin des siens à cause des manigances de l'infâme Scar. Les deux compères, Timon et Pumba, qui le prennent sous leur aile et lui livrent le message du bonheur. Impossible d'imaginer le film sans cette chanson. Et pourtant, ce refrain qu'on ne peut s'enlever de la tête n'était pas prévu dans la première version du scénario. À la place, les studios avaient imaginé que les deux compères nous chantent Warthog Rhapsody, littéralement la rhapsodie du phacochère, où ils vantent la philosophie de vie de Pumba et son petit régime à base de larves et d'insectes. Un peu gluant, mais appétissant, comme dit ce sanglier des savanes. Amusant, mais pas sûr que cela aurait eu le même succès. On comprend qu'elle passe à la trappe. Mais d'où vient l'idée du titre qu'on connaît aujourd'hui ? Avant de commencer une animation, il est fréquent que l'équipe se déplace pour étudier l'environnement qu'il leur faudra dessiner. C'est ce qui s'est passé et ils ont donc visité le parc national de Hell's Gate au Kenya. Là-bas, la phrase favorite que les Kenyans répètent encore et encore, c'est « Hakuna Matata », une manière de se saluer qui est devenue la phrase culte du dessin animé. Mais ça veut dire quoi, Hakuna Matata ? Hakuna Matata, ou plus exactement, Hakuna Matata Tizo, vient du Swahili, la langue parlée sur la côte est de l'Afrique. Et ça veut dire « y a pas de problème ». Hakuna Matata Tizo. Oui, c'est l'expression exacte, mais elle est souvent abrégée en Hakuna Matata au Kenya. Et la production lui a trouvé plus d'impact, une meilleure sonorité. Dans le film, ils en font une véritable philosophie de vie qui entre alors dans la culture occidentale. Cette formule de salut, qui ne signifie rien d'autre que « y a pas de problème », devient avec Timon et Pumba une sorte de carpe diem, une invitation à une vie épicurienne. La chanson est tellement réussie qu'elle sera nommée aux Oscars avec les deux autres chansons composées par Elton John, Can You Feel the Love Tonight et The Circle of Life. Et elle ne gagne pas ? Eh ben non, il fallait bien choisir, et c'est l'amour qui a gagné. Par contre, elle fait mouche auprès du public qui la garde en tête. Eh bien, je n'ai qu'une seule chose à dire, Hakuna Matata, Corinne.